Bah. Halo guys. Selamat pagi. Nah. Si bocah lagi batuk. Batuk sempurna ya batuknya. Tepuk tangan. Lagi tepuk tangan. Tepuk tangan. Ini muka jelek. Kejelek. Panggil mama, mau masak apa gitu. Ya, mau masak apa? Mama. Apa, Bah? Apa? Nah, main. Ini lah. Main lah, sini lah. Mana sih? Semua batuk. Batuk Pak Haji. Batuk. Oh, dekat-dekat. Oh, dekat-dekat. Ambil, basah. Oh. Modal. Modal. Kasih. Mama kasih. Ayo. Kasih. Kasih modal. Ya, kasih modal. Oke, bisa ambil dong. Tutup. Minta dulu. Minta. Kok lempar. Nah, minta tangan kanan dong. Minta. Ya, minta tangan kanan. Nggak ada air. Sini, mau bilang sini. Yang dekat. Nggak minyak nanti. Bantal jangan dilempar-lempar. Dadah, kok dadah? Baru mulai dadah. Dadah. Minum. Nah, gimana? Minum. Aduh, buang air. Papa aja, buat papa ya. Papa pegang. Tak. Ya, kasih. Kasih papa. Minta dulu. Minta dulu. Udah minta, nggak mau minta. Nangis. Bah. Apa? Bah. Nah. Aduh. Masa dipukul? Sayang lah. Ayam bapak lah.
Kaget, Pak. Kaget. Gimana kaget? Kaget. Kaget. Harus ambil, tumbang. Nah, masuk mama aja. Balikin mama. Ya, balikin mama. Yang dilempar. Nah. Sini. Sini. Nah. Nah. Ini untuk kulingnya. Kalau pegang, nggak usah main, lagi, semua dilempar, nggak mau, minta, nggak, minta. Oke, jangan dibuang lagi, sini. Baba. Iya, jangan dibuang lagi ya. Harus minum Dah. Aduh, kaget. Buka aja, iya. Main mata mana? Main mata. Oh, jatuh lagi. Aduh, nggak usah main ya. Ya, simpan deh ya. Semua dibuang. Ambil. Nah, oke teman-teman ya. Sekian dulu video kami hari ini, vlog kami hari ini ya. Kita ketemu lagi nanti ya. Gitu. Dadah. Terima kasih. Semangat ya yang lagi puasa gitu. Ya. Papa. Nah, minta. Nah. Oke, terima kasih. Gambas masak. Sop. Oke. Kita ketemu lagi di video kami. Dadah, semangat.